proti bojor bojor ole sutro suno pore, punyo gora pore. Iyan nijoreyo rokka gorana oi. Jiyan Bhogoban Buddho hoi, ei goda jinghani jokkon porjonto baji tha jai, tabot porjonto subide lagibo, tabot porjonto ontorai mukto, bipod mukto tha poribo. Ontorai no eje para, duk, dorop ini no eje para. Jokkon porjonto jibonan thai, tabot porjonto oi nirapode ragebatte se punyo gora pore, punyo loi tha pore. Te Buddhor upode jabotri baji thago, tumi punyo kormo goro. Jabotri baji thago, bindu matro sigon sigon pabo tumi no goribe, hono pap no goribe. Ar sob somoi moitri dhorine dhori, monot moddhe moitri chitto bojai ragenei, puge ho, pojime, uttore, dogine, tole, ugure, jormiyo, jormebak, bek poran borar proti moitri kamona guri dinedi monan dol rageba. Ar ei goda jinghaniyanot tumi gocche punyo sini idot tuli tuli theba. Te muribar akkedi te sobseye aro te mongol obo, judi punyoni soron guri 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 judi muri jei parile. Ei edok guri Bhogoban Buddho jara grihi jibonot manuj agon, tarare sob somoi sitte upodes dido. Ei goda jinghaniyan punyo guribatte. Te goda jinghaniyan hittei punyo gora pore? Ecche punyo gurilong, helle hoite judi pap gora suru gurile, pappani puri udibo, pabo hommo puribo. Te helle ek bojor punyo gurilong, arek bojor punyo no gurilong. Te sekkuri judi thele, punyo sara guri judi thele, ei se punyo je no thele male sekkene pabo pholani ye, sini poripokkota lab gore, sini bol pai. Te sini bol pele, jibei bol pai, boli oi, te rajotto gore. Desot jedok gurinei guri ei rajotto gorle, jei raja desot iye adhipotte iye te iye gore, rajotto grohon goregi, rajotto gore, raja oi, ta doge doge rejjogan salai. Thik sedokke, monano do sedokke, jei sittobo eje, dugegi se sittobo jibe rajotto gore, se doge doge monan sole. Goman jokke te oi, gom doge doge goda hamani gore. Jokke harap oi, harap pani gore. Ei monano, monan hokke hon sittobo rajotto gore, se onusare amattun sola pore. Thik sedokke ei iyaniyo, ei kormo pholloyo hokke honi rajotto gore. Judi iya pabo phollo judi durbol oi udede oi, punyo phollo boliyan obo, sekke punyo phollo pholan, punyogane rajotto gore. Ei se punyogane judi rajotto gorile unnoti somriddhi oi, jiyen dore siyen oi, duk dorop ini no eje, ontorai judi eleyo sini ure ure jai oi. Te sini no di no pare, phol di no pare. Te sini tole tole gurinei guri sini jai oi. Iyar sini padol padol guri jai oi. Te punyoane sini hade de. Te ei punyogane jedok, punyoane rajotto gurile, jedok gurinei tar unnoti, somriddhi oi, mongol oi, jen dore sen oi, jen gore sen oi, tar sopholota lab oi. Te thik sedokke gurinei iye sekkuri gore jokke sopholota lab obo, ami mono sugot telong. Mono sugot tele hi, iyar monot moddhe suk tele nijor gom lagilo. Jibono aro ayuo briddhi pelo. Gom lage, ami aji aji thei parilong. Te jot jei sot te suk lagilo monot. Te ei se ei monanot judi iye monot suk eje, ei je punyo pholane jokke rajotto gore, te sekkene suge suge ragan. Ar jokkene punyo no gurinei pap kormoan jokke gora oi, sekke pappanore te bol pai, te boli oi, sekke pappane te okusol kormogane te rajotto gore. Te jokke okusol kormogane rajotto gore, ei sekkene iyer ontorai, upodrob, ini jini hoi, jiyen gore, siyen no obo. Jiyen te icche guribo, siyen puron no obo. Rog sok obo, bipod apod ebo, duk dorop obo, hakke ei bipod, hakke oi bipod, hakke iyen oi, hakke ubon oi. Nana bhabe, atthik bhabe jemon te khotigrosto oi sini loi. Te kayik bhabe yo te heyediyo te khotigrosto oi, heyediyo te dugot pai. Ar se somare monano bhangi jai, monano duk pai. Te ei monano duk penei hosto, hosto dagai, tattun suk no tai ar monanot. Te hani hani bilap guri guri, onusochona onutap guri guri te thei pai. Ei bhat khele bhat khei no pare, gum gele gum, gumot pole gum jei no pare, boji thele boji etibar no pare, adile gom no lage, bojileo gom no lage. Honotte tattun gom no lage. Manosik bhabe khub bhangi pore te, onek somoy ei obosta loi jibon porjonto manuj obosan oi pare. Te ei siye ei iyar pappane rajotto gore gurile, sekkirinei duk dorop ani de. Te ei se pappanore rajotto no, pappane rajotto no gore para, punyoane rajotto gore para, boliyan oi para, ui punyoganore Bhogoban Buddho bol dibatte ei se hoide, upasok, upasika lok, tumi sob somoy punyo loi thago. Suk po, duk po, punyo loi thago. Sugot teleyo punyo kormo goro, dugot teleyo tumi punyo kormo goro. Dugot teleyo punyo kormo guribe, sugot teleyo punyo kormo guribe. Ar sob somoy punyo kormo loiyoi tumi thago. Punyo kormoni sohoje no eribe. Punyoni tumi guribe. Ei iyan gurinei guri punyoni guribatte Bhogoban Buddho poramorso dede olode ei sedokke gurinei ei dukkani no pebatte. Te punyo sob somoi guribatte jeinei jei, ei dano kormo, punyo kormo do dimmaniyo goranayo sombhob noi. Ar bhikkhu songho phang guri aninei sutro sunonayo sombhob noi. Sombhob no oleyo tuo suno pore. Ar sombhob no oleyo tuo jei dan dhormo gora pore. Parileyo guribatte hoye Bhogoban Buddho punyoni, no parileyo guribatte hoye. Parile guribatte hoyede olode, ei jene ekka aro bej iya unnoti oi para, aro bej ogrosor oi pare para, tar iyar duk doroppani ekkere no eje para. Te no parileyo guribatte de, no parar jokkene aro gora poribo. Punyor gatti age, phol no der. Bor poribokko punyoane borok jadi, borok punyoan. Borile tena hummo borile phol ebo siyen. Te bori di puribo hummore. Te ei se punyore bori dibatte, no parleyo te guribatte oi. Ei se ei punyoni gorana kuno do sobai no gocche guri do senottei tei no pare. Te ei engiri dano kormoni, dano kormo do senottei phage phage, jokke paro, dano kormoni, bhikkhu songho idu dan gorana. Te jokke paro, iyar, jokke iyar no paro, iyar idu gorot ani, biharot jeinei jei, mondirot jeinei jei, bhikkhu songhore dan denagoi, se dano kormoni gorana. Ar jokke iyar paro, gorot gorba guribi manuj dagi aninei, buro buri manuj, adame paralle, buro buri ini adame paralle de, habana, otiti apayan gorana. Te jokke paro baredi sahajjo sohojogita gorana. Te dimmaniyo do ar bareyo di no paregoi. Manjo idu. Dimmani do ar goro do gora guriyo ani no pare. Dimmani bhikkhu songhoyo ani no pare. Dimmaniyo di no paregoi. To phage phage, phage phage iyeni jei dimmani jokke paron dedo, judi sekke dhoni ole, ei Somrat Osuk tara elak, tara do dimmani dan don, dido te. Ar Onathopindik majonye, Visakha tara dimmani bhikkhu songhore tara dan didak. Tara di paron, tarattun dan age. Sompotti age tarattun. Judi nei jokkene, sekke sompotti do nei, tara do raja, tara do majon, Prosenjit raja, te do majon, raja tara. Somrat Osuk, te do raja, majon. Te Visakha, te do dhoni, koti koti sompottir malik tara, sreshti dhoni tara. Te hajei dhoni no ole, dhoni jokke noi, sreshti jokke noi, raja jokke noi, sekke punyo no teleyo, to no teleyo, phage phage gora pore. Phage phage guribatte ei olode, ek olode ei jibon olode ei mui ago jibonot no gorong, sekke sompotti hapai pada punyo no gorong, ei jibonot no pang. Ar ei jibon judi no gurile mui bobissote ba hudu ba pemboi. Te ar jara padon, tarayo do ago jibonot gocchon. Te ar ei jibon judi no gurile bobissote tarayo hudu pebakkoi. Te ei mui ago jibonot hoito mor sekke punyo, dano punyo sekke nei, punyor gatti age, te ei jibonot nei, te ei jibonot mui ete punyo kormo gurim, ei monot edokke sroddha utponno gurinei guri, ei jara dan goron, mono somare sinte gurinei, mondo juddho gurinei jara paron, ei sigune te ei jibonot moddhe goda jinganinot nettun nei. Teleyo goron, sigune, no teleyo tara goron. Te no tele goron, no tele goron, te ei jibonot moddhe ei punyo loi hinei te rokka pan, te siyeni dano punyoni goron. Te ei se dano punyoniyo ini gora pore olo, ei rokka pebatte, unnoti obatte, jiyan gore siyen obatte, mongol obatte. Jiyan dano punyo hinor obab, danor punyor obab, tarattun unnoti noi. Jiyan hon Changmaune, hoballe, ahoballe. Ahoballe ole tattun no thai, tarattun talanget. Jot jero jat thai, thebo noi tattun. Kintu hoballe ole tattun jot jero jat thebo tattun. Te ei jibonot jene punyoni ekkena eje para. Baj gore ei bol dena. Ei je phage phage ei jodi punyore bol dile, punyo gurile, te punyoanore bol de olo. Te punyoanore jodi bol de olo, honna hoi pare, hokke hon kormobo bore, hon punyo kormobo bore. Jodi bori gele, manujor jibon je hono muhutte poriborton oi pare. Te ei senotte ei Bhogoban Buddho grihi manuchunore koruna gurinei guri hoj pinei pi hoyede, tumi sob somoi tumi ei eni punyo kormo goro. Jokke jetturi paro, ei je punyo kormo goro. Punyo kormo de ei je dano punyoni ini gorana. Jiddur pare ei dano punyo gorana. Dole dale te silun te rokka gorana. Silun dole ponjo silun te rokka gorana. Te silun palele, dan golle monan udar oi. Dol tai monan bol peye lage dan golle. Manjore di palle, dile, habele monot ekkan suk lage. Sei sukkan hene he no pai, dine di pai de. Manjore dile pai de sen. Jokke hono jonore habebo monot je ekkan suk, puttotte monan bol peye lage, tare dele gom lage, jibere habeye. Jibei he peyegi, tareyo, taro gom lage. Ei tare dele gom lage. Ei ek gurinei guri monot ekkan suk lage. Ar iyar monot huji lage. Ei se dano punyoi udarota gorai mon, dol gorai. Te ei se pasapasi aro siluno gorot pala pore de giri somajore bon udede dan guribatte ar siluno dole tara palebatte. Silun oi palele, gorot olode silun judi palai di oi, te iyar silun judi rokka gurile, bor bor ogonorottun oi rokka oi, silun oi palele. Silun judi no palele, osanti oi, duk oi. Se osanti oi, duk oi, senette silun pala pore. Palanar moddhe, sil palanar moddhe dui dhoronor gurinei acharon gora pore. Ek dagi otte borjon gorana, ek dagi otte acharon gorana. Borjoniyo sil, poran bolare no marana, poran bolare iyar olode no marana, ar hono jinis sur no gorana, ar hono poran bolare agat no gorana, por paolle no hona, manjoloi mije hoda no hona, manjore mon parok guri no dena, manjore ojoba hoda no hona, hu hoda no hona, ar manjore korkos sore inni hoda no hona, jen iya korkos sore jaji macche hoda ini no hona, ini mije hodat ontorbhukto. Ar aje baje hoda ini honle ini mije hodar ontorbhukto. Ei iyeni borjon gorana. Te nesa drobbo borjon gorana, nesa drobbo hono nesa mattole dhorode iyeni no hana, ini otte borjoniyo. Te grohoniyo, acharoniyo. Acharoniyo sil ei poran bola no marana, tar bipori olode aro olode poran bolare hono ekko prani judi pade iye di baji jar, tare tuli dona, pani di baji jar, tare tulona, jalot bacche, tare hoi hoi sari dena, biyodot pocche, tare uddor gorana, hono ekko manuj adi no pare, tare adi adi duri duri nejana, hono ekko poja tuli no pare, tare tuli dena, salam gorana, bondona gorana, sroddha gorana, bhokti gorana, puja gorana, pot sari deya joggo bektire pot sari dena, tare ason sari deya joggo jibe icche borjon icche tare ason sari dena, te bondona gorana joggo tare bondona gorana. Ei acharoniyo ini olode. Ar hono jonor jinis orokkito guri age, siyen jorot biji jebogoi, hoito iyar poju pokki hei dibekkoi, ei siyeni olode jotton guri dena, te ragei dena, iyen ekka acharoniyo sil. Te ar hono jondoi lagot pele talloi mone moitri acharon gorana, jaji macche hoda no hoinei tar biporit norom sore hoda batta hona, ete acharoniyo. Ar ei manjore parok guri dede, hodani ini borjon gurinei borong egottor guri dena. Ekjone ekjonor tarar parok oye monor omil, tara mil guri dena. Te aro iyer manjore hu hoda no hoinei gom gom hoda hona, ei olode acharoniyo sil. Ei dokke guri jara acharoniyo ni goron, borjoniyo sil judi borjon gurile monan pobitro tai, acharoniyo sil judi acharon gore manjor hojpana pai te. Acharoniyo silun, silune ekdagi mono pobitro gorai, ar manjor mono te joy gorai, joy guri pare. Ei dokke guri grihi jibonot moddhe jara borjoniyo silun borjon guribek, monor pobitrota tebak, acharoniyo silun jokke acharon guribek, ei gorot moddhe ma bap, bei bon, puji, sami striye tara hoda batta dora docche guri thei paribak, bei bonor moddhe hoda batta dora docche thei paribak, ar iyar moddhe geti bondor, geti sojonor moddhe jokke hoda batta dora docche thei paribak, adami paralle tara hoj pebak, gom pebak, borjone tara ashirbad debak, sigon joneyo tara hoj pebak, gom pebak, ei acharoniyo silun grohon gurile. Ei se silunei olode mon udar gorai, ar olode silunei olode manjor priyo gorai, acharon gurile priyo gorai. Te ei silun jenekke pala pore, ei silun dole dale palebatte, pale pare para. Te ar olode dano kormediyo, te je pare para dano kormo te guribatte mone hoi para, monan dol gorana. Mon dol thele te manjoloi gom bebohar guribar mone hoi. Mon dol thele te tare manjore doye guribar mone hoi. Mon dol thele te manjore upokar guribar mone hoi. Ar te dan dhormo guribatte mone, punyo kormo guribatte mone hoiyo ei monan dol thele. Ei se monan dol ragebatte ei grihi jibonot moddhe bhabona kormoyo te gora pore. Te punyo kormor moddhe ei bhabona kormo, te bhabonani ini guribatte grihi jibonot moddhe bojoge bhabona olode jidukkun bhabona agon, sei bhabonagun grihi jibonor moddhe sombhob noi. Ei hi anapanasati bhabona ho, gorot judi gorile ole sombhob noi, nijecchanar tanana pelana siyen bhabona noi. Ei guri no pare jol jaguluk gor songsar. Indi sigon guro, undi bor, indi hoda batta obak, indi obak, sini guri no pare. Anapanasati bhabona gotte nirob guri guri, gador bidire, jaro bidire, sara gorot ini bhabona gora pore. Te ei se grihi jibonot moddhe aro de ei iyar moddhe bhabona upojogi ei dibe bhabona. Ek olode te adi jog, buji tok, puri tok, te judi moitri bhabona gore, nijore judi bhabona gore, mui sugi odung, sugi odung, sugi odung, sugi odung, niroge nirapode thedung, enne enne guri guri buji theleyo, jak guri buji age, te je te bhabona loi age. Adi jar je bhabona loi age, buji age, te bhabona loi je sittobo age. Te ei sekkuri tenei te judi aro tar soron gore, iyar mabo soron gore, bappo, beibo, hakka, jetta, po, ji, bekkun idot tuli, sugi ok, sugi ok, bor magi dilei moitri bhabona oye. Ami sochorachor gorot jara ma bap tara potte bor magi don, jeitte bor magi don, ma babotte bor magi don, ini moitri bhabona gorana. Moitri bhabona ortho sinte gorana, moitri ortho hojpana sinte gorana. Ei se iyeganir gom lakke ni sinte guri dena, babi dena taratte. Iyen moitri bhabona. Te ei moitri bhabonagan gorede hitte priyo bekti loi sekke bhabona gore, opriyo bekti loi noi. Te priyo bisoy ni bhabona gore, opriyo bisoy noi. Te gom lakke ghotona sinte gora pore, gom lakke, gom no lakke ghotona noi. Te ei je ei gorot te sinte adi jade jade yo, buji thele yo, ta beput, baine, hakka, jetta, molle, po, ji, igun idot tuli pare. Sugi ok, sugi ok, sugi ok, atti boronga, aju sugi ok, jidu sugi ok, hakka sugi ok, didi sugi ok, te somajjebo sugi ok, sugi ok guri guri, te ei sikkuri thei pare. Ei iyan guri guri jara moitri bhabona goron, te pasapasi ene moitri bhabona jara guribe, tarattun moitri chorcha yo guribe mone hoi. Moitri chorcha, ek olode sinte diye gorana, dui olode asrone gorana. Sinte diye olode jokke gorede, huji tai moitri bhabona golle, te sekkene basonik moitri chorcha guri pare goi sekke te. Jokke te moitri sugi odok, sugi odok guri guri tai, ta hure porlegi, jiye poribo, aji aji talloi hoda batta oi. Basonik moitri chorcha gore sekken. Jokke debo norom sore norom hoda batta, komol sore komol hoda batta jokke hoi, ei siyenotte basonik moitri chorcha gore. Te kayik moitri chorcha gore. Kayik moitri, hoj pai, gom pai, ei sugi odok, sugi odok sit puri. Te ei se bej juri sit pura ole, bej juri gom lai sit purile, te noi noi habi pai te. Sroddha guri pare, borjonore sroddha guri pare, te iye seba puja guri pare, te iye ma babore, atte borongore, sor surire, borjon, seba puja guri pare, gurojonore noi noi habi pare, te gora gurire di pare, itto udumore di pare, iyen moitri chorcha gotte gotte bej ole, te olode ta monan bej iye oide, komol oide, norom oide. Ei se norom komol mon jokke obo, te sekkene moitrigan mono bidire sege rage no ragai ar te se baredi poregi. Ei se baredi poregi jokkene se moitrigan doi, te ei sikkuri te chorcha gore. Ei sinte jara moitri bhabona goron hitte, manjor priyo on tara. Manuchunor priyo on, te gorot ma babor, po sabar, bei bonor, attiyo swajon, bego priyo, omonussogune priyo on tara. Omonussogune tarayo de jai, punyo de jai. Adi jade, buji jade, buji jade, jokke tumi sugi odo, bekkun sugi odo kore, debe dagonor protiyo moitri de jai. Ei omonussoguneyo te priyo on. Te tara monor moddhe aro agede, ei tarar suge gum jei paron tara. Gum jade huji mon doi gum jan, gumottun de iyo suge gumottun jagi paron, mono hujiye jagi paron. Ar tara mono hujiye jekke jagi paron, tara iyar moddhe iyar hono tattun iyar dil, bor bor se bijot, bichoi, ostro guli lagi lagi tara agattine haba heinei ikkuri tara no moron, tara bor bor bipodot tara no poron. Te aro olode tarar iyegune, ei debedagune tarare rokka goron. Ar tarare je moitri bhabona goron, manuchchune gai gai tara hoj pan. Deboyo ei hoj pan. Ei se Bhogoban Buddhor ekkan moitrir gun elode olode te iyar te pek thagodeyo sedokke, bandor thagodeyo sedokke, oring thagodeyo sedokke te. Te tara isu hoj pan de iyar. Te pranigune hoj pan, manuchchune hoj pan. Te manuj thagode sedokke tara gai gai hoj pan. Tobe hoj no peyer moddhe ekjon elode Debodotto elode bana. Buddhore Debodotto abar bekkunor kasse harap noi, gom. Debodottoyo gom elo. Hintu Debodotto bana Buddhore gom no paide te. Te Buddhor proti sotruta achoron sen. Iyen Buddho oineyo sotru elo, Bodhisotto parami purode sotru elo, hintu Debodotto onyo jon doi noi. Bana Buddho loi gorede sen. Iyen Buddhor loi tar iyen sotruta. Te ei je ei moitri chorcha gurile olode omonusso guneyo iye hoj pan. Te olode manje tare deboyo gai gai hoj pai je, agat gorana oye, hoti gorana oye tare. Ei iyen guri guri tara iyar priyo on tara, omonusso gune priyo on. Te sinte gumo je, te je pare, suge jagi pare. Te aro olode te sob somoi prosonno sitto loi aji ruji guri te thai. Te sinitte te sugot thai. Te muribar akkedi te moronor pore prosonno sitto loi morile te sorgot jai. Judi te sorgot, judi te den lab gore de olode Brahmo logot jai. Te ar judi te judi den lab gurinei guri, manusso logot tale judi den lab guri guri, te judi onitto dukkho onatta judi, onitto dukkho onatta in trilokkon arop gore de, Subudhi Bhante dokken moitri bhabona guri guri orohot porjonto oi pare. Ei Buddho amolot Subudhi Bhante moitri bhabona guri guri orohot oye. Te ei se orohot porjonto oi no parleyo ekko bidesi sabo hodagan mui honge, ei moitri bhabona loi iyen tanotte goro jibonot suge thebar poddoti matro. Te suge thenar ekkan ham. Ei iyen nirban jebatte noi, suge thaide ham. Ei se gorot tele ei giri jibonot ei moitri bhabonani gora pore. Arokkan bhabona upojogi ei sibe olode morono sriti bhabona gorana. Te ei morono sriti bhabona jara goron, ei iya jara morono sriti bhabona guribek, nitto manuj jormele mora pore, jormele mora pore, jormele mora pore je aju nanu muri jeyon, hakka muri jadon, bap muri jadon, bei muri jadon, bon muri jadon, bek muri jadon. Muiyo ek somoy muri jem, po muri jadon, ji muri jadon, muiyo ek somoy muri jem. Murile jaga jora, ghor bari, dhon dolot hissu loge no jebo. Jigun muri jadon, hissu neji no parodon. Muiyo mole hissu neji no parim. Murile e sosanotte jebak, agun baji dibekko puri puri ar puri jebo iyan. Ei nijore iyan sinte gorana. Jokke iyan sinte goron, monot moddhe gaga tattun komol oye de. Songbeg utponno oi. Tattun lobh guribar mone no oi, rag guribar mone no oi, ohongkar guribar mone no oi, hojje rengal guribar mone no oi, haro hoti guribar mone no oi, pap guribar mone no oi. Bana dano punyoni ei enne guribar mone oi. Ei iyan gurinei jara than, te iyani moitri, iyani tara gage moitri chitto utponno oi, doyemi chitto utponno oi. Ei iyani, ei iyar morono sriti bhabonayo giri jibonot guri pare. Ar upojogi ekko bhabona olode giri jibonot Buddhanusriti bhabona. Buddhanusriti bhabona, Buddhore nitto Buddhore soron gorana, Buddhor gunani soron gora, Buddhoi jormo jormantore te iye babo, iyar parami purinei puri Buddho oye, te lobh desh moho hoi gocche, jogodor bekkuno te jogot guru te oye, nijor sotturore iyene te dongso gocche, hoi gocche, te bekkuno Bhogoban, iyan judi te, judi te Buddhor gunan soron gore, Buddho bohu riddhi shoktir odhikari, jagat boide bekkani bekkuno manujo chitto hor pai. Sorgo norok iye, Brahmolok bek te je je jei pare, bekkani te guri jei pare. Ta judi Buddhor gunan soron guri guri judi Buddho, Buddho guri babi oi tale, tattun Buddhanusriti bhabona oi. Ei giri jibonot judi Buddhanusriti bhabona golle, jara giri jibonot Buddhanusriti bhabona goron, sroddha utponno obo tattun. Ei sroddha utponno ole, te gorot mono hujiye tebo, punyo guribo te. Ei je Buddhore babinei oi, notoba Buddhore sei tana Buddho, Buddho guri. Senotte iyet, Jawaharlal Nehru te ekkan hoda hoide, pittimit moddhe jidukkun mohapurush agon, sigunor moddhe sei tenei te mon huji oye ekjon manuj age, sibe olode Bhogoban Buddho Gautam. Ei se Bhogoban Buddhore seran judi sei teleyo monot bile santi jage, osanti dur oi, hotasa dur oi. Ei se Jawaharlal Nehru ta bekti jibonottun ei hodan hoinei oi, te loge somare ikko Buddho rage do te. Jokke gom no lage, Buddho mujungedi bojai, Buddho, Buddho guri bhabona gore. Te ei se Buddho hudu peye, jokke Sri Lankat te jeye, Sri Lankai bonduye tare Buddho upohar dede. Ei se Buddhobo uar dinedi, te loge loge jidu jai se Buddhobo, te loge loge aro Buddho iyebo. Te jelot jeye, jelot o je se Buddhobo nejeye. Te ei senette hissu no neje no pare jelot, hintu Buddhobo te neje pacche. Te ei sidu jeinei jeyo Buddhanussriti bhabona gore. Te hintu iyer Hindu dhormo, Sonaton dhormo palai, hintu Buddhore te nini bhabona gorede. Senotte jogodot moddhe jidukkun mohapurush agon, mon thanda guri dede bekti olakke ei Bhogoban Buddhore, Gautomore. Ete ei senotte grihi jibonot Buddhanussriti bhabonayo iyen guri pare. Ei jara bile Buddhanussriti bhabona goron, morono sriti bhabona goron, aro de moitri bhabona goron, iyotte arokka montro hoi iyunore. Nijore rokka gorede montro. Te ei iyen gurinei dot bimmani rokka guri no pare henittei ujanima okto okto sutro jono gorede de. Iyun ede mono bidire ragana dhormon. Ei ini judi mono bidire judi rage parile, dimmani suno no puribo ar sale. Karon iya dimmaniyo ana no puribo ar, mono bidire bekkani age tattun. Te ini loi te bekkani oi, Buddhanussriti bhabona gore. Te indi iyar, indi te iyar ki, moitri bhabona gore, morono sriti bhabona gore. Te indi tar silun dole dale palai, ja pare dan dhormo gore, te bekkun do te gom bebohar gore, te doye miye gore, manuj hoite suru guri debeda un do bekkun doi, jallo se gom bebohar gore, ar tare honna hoti guribo. Ei se tare hoti guribo te tar hono dor nei, te dor nei te tattun, te ragai de olode mono bidire ragai de tattun, te mono dhormoan palai de, te monanot tenete asoron gore, se te no lage ar dimmani anana. Kintu ujanima sadharon manuchun do iye no paron monot rage. Te sudoan do ar sudoyo no lage, judi ikko palele ai. Kintu sudoan lagede olode mono bidire rage no parede, sudoano bera pore aro. Ar mono bidire bere palle sudoan no lage. Kintu sudoan judi lagile jinis hulung sini judi ragele sudoan mono bidire age. Te sudoan judi mono bidire thele no lage ar hissu, bek rokka obo. Te judi siyen judi mono bidire rage no palle, ei senotte amattun adot pine pore, golat pine pore, goran bondo gore. Te ei adot pinena, golat pinena, ini sotto noi. Ini hintu sotto. Mui Rajbon Biharot thaode adot ikko iye pare o sidikke sutro jone pinede. Sekke Bono Biharot ini hoyon didi ai de. Ei iyar sidu duk pede. Te dubini dubi duk peye. Hintu tare iye dubini dubi te aro baji di utti poredi. Tai hi dekke oi, tai dubini birat bile hala ekko iye bor guri ekko dekke oi de, iye tor gora para iye. Ei sibe bile tara dore degi, hintu dore gi attanot bile iye pare usudi bennene, te iye iri di pai. E iri di pai, e iri, dore iri di pai gorome. Te ei iri di pai inte jara diye te hule ge oi ekkuri de. Te duri no pai, te udi ecche. Te ei iyan gurinei olode adot pinileyo te rokka pai. Te agede ekko Santipurot tade Santodip Bhante nang ekko elo. Hoito, iye, Rubina hoito sunyo sino dok. Santodip Bhante elo, ekko hawar pele buloi. Posa ba peye goi aro ekko de. Dek, digine la, iye, maricche gor. Te ei sidu tarar goro sidu bile, jokke ta atte oi lagede ai. Ei sidu osuk. Osuk onei oi ekkuno gorana iye to durottun bile ekko dagedi, "Tui ai jei, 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 tui ai." Ekko bidire se iye osukke guri dagede. Te hoide, "Uyo dagodon de, me dagodon de." Te somoi batte sele bile somoi no pare, pare go suduan bereye age. Ei guri bereye age. Te iyan hoda, iye arokkan ami dagat bor bhante, sargi bhante sumutto ami dagat cantonment elakat ami pangot jeye. Sidu pangot jeye je Munni, Debashish Rajar bon lagede, geti bon. Ei se Munni daidu gorot pangot jeye, ta nekko olode army-r major ai. Te tara idu pangot jeye. Te pangot jeinei jei, te bor bhantettun bidire de, "Bhante, debota ki agon? Debota ki agon? Bhut ki agon?" Te bhante hoide, "Ahi," hotte. Hoide, "Bhante, edekke de. Ama goranot ekko sagor mile ami rageye, iye borolo urettun anni. Ei sibere okto okto hi budu budu, budu budu bile hoda hoi. Te orgo loi, orgo olode tabu, tara bile dibe une ji sunon, hi hoda hoi gagai te. Te do tamma do muni do hai hure no tai, durot tai. Te bej por ta pojiun care goron. Hi budu budu, budu budu hoda hoi." Te bile, "Ma, ama sagorani bile budu budu guri hoda hoi di," te hoyon di. Te hudu uyo hoda hor. Te jere je te hoi, "Hi hoda hoi?" Hoide, "Nanu, nanu, me dagai di." Hoide bile, "Puloni, omuk, tore mui hoj pang. Tui idu agocchi, tui aro tui gorot firi ja. Mui tore lom," hoi bile. "Tui firi ja." Te ese hodang, "Hudu uyo, uo thai debo uo." Te iye, te jere bile jokke sekke gore, hoye, pare o suduram iya, Buddho ebet bile asonot jeye, Buddhor bile bonna gora loi. Ho, mole bole, "Namo tassa, namo tassa bhagavato," hoba jede. Ban, i hode, "Na, na, mana gorotte bile no hudung." Hode, iyan, Buddho na goritte, Buddho hodo no hudung bile mana gotte. Hi tui no de, tare hoba jedi mor bile. Ho, tare hoba jedi. Hoine hoi, te pare osido, jokke Rajbon Biharot, iyar sara rat bebi sutro sunyonde, se sutro tenne, iye, dori nejeye. Aro ije paniyan tenne jeye. Te se sudoan bile, je sudoan neje, se sudoan adot pini de. Adot pini de, na, na, pini no de, mana gorotte me no pini dung bile. Te hi pini, mui tare pini dim, tare pini dim bile. E te pini di, pini dini di. Te iyar, goda se iyanot se sutro sonye se paniyan, te sidi di, tare habi, habine habe, te goranot siri tiri, te dor hoite, te se sudoan bereye. Se hoite bereni berei, bidire dugi no pare, dori bare bile dagede. Ai, pulona tui ai, tui no thej, no thej. Hoide mui somi no parongor, ikke gorom hoi bili. Ei je hoide somi no pare hoide moredi gaga, sini no dege ar. Ei se hoda sunne olode ai, munni de. Ei sinette, iyar, ei sudoane olode, ei berele, iye, rokka oi. Ei obodebota igun sumi no paron de igun. Sot debota igun somon, obodebota igun sumi no paron de. Te ei sinette iyan guri guri, iye, sudogane rokka gore. Aro de iyer hiyet pindiyo rokka gore, gorot ei baredi iye diliyo iyeni rokka gore. Te ei je ui jokkene goro baredi, iye mono bidire jokke ami rage no pari, Ruben babu, iye iyeni rokto baredi gorot o bere batte, iye bhikkhu songho ana poredi ayo. Te ei tobu do ekka rokka obo ai. Tobe goranot bereleyo baredi do ja jai aro. Gorot berele bajare nogore ja jai. Te indi undi ja jai, te ei sekke tao rokka noi. Te ei sinet sobcheye uttom bhabe ei rokka oide olode ei iyan gurinei arokka montro jigun hoyong, ei dole dale ei sob somoi moitri bhabona gurile, morono sriti bhabona gurile, ei iye Buddhano sriti bhabona gurile, jodi iyar, indi dole dale silun palele, iye te ja pare dan dhormo gurile, ma babore seba puja gurile, sor surire seba puja gurile, bekkune gom bebohar gurile, doi mile tele, ei ini loi, ei olode abhijja bujita debeda unore jodi punyo dile, sugi odok, sugi odok punyo dile, iben olode loge guri jidu jero jat sidu. Garit pele garit biyodot no puribo, accident no obo. Panit pele panit biyodot no puribo. Te iye sotru adot te no puriboi. Te sob somoi jara iyani moitri bhabona goron, moitri bhabonar phol mui bekti jibonot mui peye mui. Mui grihi jibonot mui je sekkere gorong, te iyar aro olode ei Buddhono gun soron gorong. Ei daga sidu ekbar, medok mone hocchon mocchong mui. Hingiri diyen gari diyen, di side-ot. Podor lamongo diyen gari ecche, diyen gari sabi jeyegoi dokke gurinei. Sabi jeyegoi. Ei iyen aju jeye, ekka pijedi ekka aju jeye. Hintu mui je hissu no hong. Te mo daga moilo doi do Priyo Jyoti. Ei elo. Te hoide muri jelogoi iyot side. Sit, te bekkune se, te gari hoite bekkani jene je, indi jen, indi jen, undi sameyegoi. Mane mui sej oyong, hintu mui hissu no hong. Sabaje, sabaje ye sokkun atto mui. Buddho Bhogoban te gurinei punyo soge ucchunge ekkan. Ei seni solong gorot. Te senette mor ei se hoite mui iyan mui iye ijebe mui ekkan olode huccho paremo Buddho, Buddho gorong. Ei dui olode ekko montro sette more porikkite dokken Sombuddho gatha ora agede. Sombuddhe attabisanca dvadasa sahassake panchasata sahassani namami sirasa ma. Appakka baluka ganga ananta nibbutta jina. Tesang dhammanca sanghanca adarena namama. Namakarana bhave hetto sabbe upaddave aneka antaraya vinassantu asesatho. Din mane idu ette gari dudile hong mui. Ittun jade hong. Din mane prottek din mui be gari dudi mui hong. Din mane hong mui. Te Buddhore hona otte hong mui. Hitte mui bidesot jeyong, plane-ot socchong, JCB hong mui. Te garit socchong, JCB hong mui. Jidu jedong sar, mor bicchej agede ibetton. Rokka gorede iye, mone ronge ai. Ei, iyan jodi guri, ei Buddhano sriti bhabona guri gule, igun rokka gorede iye guri. Te pode gade jidu jeda jat, ini bipodot no poron. Te iyan jodi jodi rokka montro bole. Te ini monot no thai hinette, oi amattun adot pine porede, ei golat pine porede. Te ei senette ei gom oye tobok, ei ekdige olode iyan jodi gorot gorile, ekkan olode hi punyo gorila, dano punyo gorila, ek bhikkhu songho iyot o, an iye nibbi mane no palleyo anana oi ai, te anila. Te ini anile olode hi pujoni bektir puja gorila, ek, iye dhormo punyo loi ekkan ekkan Buddhor proti ekkan sroddha bicche punyo gorila. Ini dananiyo je gora pore do. Hitte gora poribo, ui hotte bo. Otidor punyo jodi gatti oi tale do unnoti noi. Se ekko unnoti goronge guri hitte hi bhikkhu songho yo dagine bhat habela, ar di ekjon keti borgo yo elak, tara elak. Te iyen ragana olo. Te iyen ragele hi olo? Mo dai batte guri dekkunge. Unnoti no gurile, ekka jodi het kheti gurile jodi no ole, hola gaj lagele no ole, jum gurile je no ole, hode at doi de huro, at doi de huro hoi. Buro buri at doi de huro hoi. Te buro buri dage ani goi. Te at doi de siyo, at doi de, bhante no anon do, buro buri ane goi de, mo dai batte goi de. Protti bojor bojor thik de, ek bojore ekbaro no goron, ikke sutro no sunnon. Te phage phage 2 bojor, 3 bojor, 4 bojor maje moddhe jai jek gurinei. Arekko guri goron guri sutro sunon, hintu sekkene hintu buro buri ane goi te. Te buro buri un at doi dibong oi. Te buro buri anile goi, ei ja pare, hana addo honne. Hi dega jai de, bekke buro buri at doi dile, bhat habeleyo, hola sara hono dol ejon aro iyun. Hola sara dol ejon, het hitti dol oi, unnoti oi, ei oi. Ei in hitti oi, ashirbad iyen, gora guri ashirbad ai. Te at doi diye, Changma adai at bodolle bhatton habana oi. Ekdige olode iyot buro buri iyot tara iye de jai, hi jai. Hana dano moddhe sobse uttom dan. Sobse iye, mane dano moddhe, sobse danor moddhe sobse dangor dan olode uttom dan olode onno paniyo dan. Sabbesang sabbe pananang, onno pananca uttomang. Jedokkani dan age, ajole danor moddhe Bhogoban Buddho hoide onno paniyo uttom dan hoide. Sabbesang sabbe pananang, onno pananca uttomang. Jedokkani dan age, se danor moddhe onno paniyo dan. Onno paniyo jodi no habele, muri jan doi de manuj. Habor sobor dile to hi guribo te jodi muri gele goi. Ghor bari dile hi guribo te muri gele goi. Ei se onno paniyo, ei se onno paniyo habele, ei se olode, ek olode ayu borno suk bol briddhi pai de. Ayu bare, suk bare, bol bare, borno somotti bare. Ei iyo jibonot phol pai. Ekde ei bol bole abot bipodottun rokka pai. Ashirbad di jan, mongol kamona guri di jan, sugi hok sugi kamona guri di jan. Se pore jade aro ei jibonot de unnoti oi, punyo oi, aro moronor poreyo ei dano punyo loi onugami sompotti lab oi. Jormo jormantore jara dhoni, sreshti honna lab gore goi ei dano punyo darai. Ei senotte ei bhage bhage, mono bidire teleyo, palleyo, bhage bhage ei golile je lab pei ai hotte de, rona ora hotte de, sadhu sadhu bhage bhage ei golle iyen lab pei, unnoti oi de. Aro olode onugami sompotti jonmo jonmore sini sugi oi, se pore aro geti borgo monir mil oi. Hi? Sukho sanghassa samaggi, ei songher ekota sukdayok, ikke geti borgo se ekotro sukdayok, ma iye bei bon, ji jamei, iye ekotro, bei bono ekotro, bo bei bor bon, guro bei guro bon, te iye sor, ji jamei, nadin, bekkun ekotro, alada ekkan monot suk lage iyen. Te ei je monot sukkan do siyen do no, din mani ono hurebar o noi ai. Te din mani hurebar noi hinette ekko upolokko lagede, ei punyo goron. Tobe bidesi gune ekko upolokko ragan. Hi ragan? Birthday pali don dode tara. Protti bojor bojor ole birthday pali don de. Ei se birthday onusthananot tara ei jiro huron. Te hurinei guri bekkun huron. Ekkan moner mil oi. Te ei iyani guri, ei moner mil obatte yoi, ei protti bojor bojor ei iyani guri gorana gom pei oi. Te iyar egottor ona. Te siyot moddhe po, ji, bo, bo, bei bon bekkun egottor palle, egottor ona. Di mani noi, di mani no paribe. Te di mani no parleyo, oi ekjon dijon doi tumi tumi guri paro. Hintu iyani guri adekke guri hurona, biye bini, bekkun hurona ai, palle ai guri. Te hurona gom. Te ei, iyani guri. Te aro olode iyani punyo onusthan do, habi batte do noi, ono iyen do. Ekkan punyo guri batte ai. Te he batte do noi, ebak punyo guri batte ebak. Te punyo guri batte, te tui jiyan juri pare, tui sakkoi par, ne murichoi par, jiyan par juri juri, ei iyani punyo kormo gorana. Te ei iyani lotte mone milo olo. Te aro adami pare tun geti sojon, egot ejon. Te geti sojon ele hi oi, habana dabana doi mi jinis bari gelo. Te bipode apode ujer. Samajikota jinissan, iyen dile male antorikota bare. Te antorikota jinis barile mono bo hojpana bare. Hojpana barile, antorikota barile ekka bipodot pole manuchun uje ejon. Hare honna sai oi monot ra. Te iyen gurinei antorikota barile, te iyen gurinei uje ejon de ai. Ei iyen guri bipode apode yo upokar oi. Ei se ekdige nijoro suk lagilo, egottor aro ei, iye hojpanar bondhonot, doi binir bondhonot egottor gora aro tara. Te bipodot pole goi uje ebak. Rog sogot pole uje ebak. Bipodot uje ebak. Ei bipodor somoy upokar ejon. Ei sindi upokar olo. Te aro olode tumi monoro ekkan suk lagilo. Monot suk lagede. Hono jinis judi gai gai hacche oi, sot nei. Ar judi ek jak guri hole hanguji hele yo sot. Iskulot gele de hei de, iye, hanguji uno de no huloi horo hintu. Hintu idu do sot nei, gai gai hinole, sot no lage. Te ei ek jak ole ekka monot suk lage. Te ei eni phage phage monero miloi, ei gitiro somporko bare, hojpana doyemi bare, eni punyo gorile. Te ei, ei porogalor sompotti olo, iyoro sompotti olo. Gorona habde, te ei, ei eni phage phage ei gorona gom. Te mui kamona gorim, tumi ei, ei eni ei jokke paro, iyeni, toro bojora ekkep ole, iyeni tumi guribe. Te iyar ekdige olo ini gurile, dan dhormo gurile, aro sutro uno sunile. Te sutro un sunile, iye, debeda une huji onde, sutro sunile. Debeda une huji onde olode, ei rokka goron tara, ini sunibatte, Buddho hodani sunibatte, aoje ta. Te tara ele sunilegi, ei tara huji on tara, ei huji te rokka goron, abodi abodi rokka goron, ei tara hongotte bo, ei utponno rog ontorai ini dur guri don, onutponno rog ontorai utponno noi para ham guri di don, utponno sompotti rokka guri di don, onutponno sompotti jini utponno noi, lab utponno noi, sini tara lab obatte, utponno obatte ham guri di don debedagune. Ei debedagune nitto tarare mongol kamona goron. Ekdige tara rokka goron, aro olode muri jer getireyo upokar guri paron. Muri jer geti, jormo jormantore geti sojon muri jeyon, jormo jormantore sigun, ei tarare punyo bak de. Idang noi, iyat hoto. Sugita honto iyat ai hobo, muri jer geti une peni pei. Sugi jodi uboste thande oi, tara lab guri sugi hon. Ei, sen sugi hon. Aro olode, ei sitte geti peta pujayo de olo ai. Te pasapasi geti pujayo gora olo. Geti peta pujayo gora olo. Debota pujayo gora olo. Se pasapasi aro Buddhoreyo puja de olode ai. Te ei, iyan gurinei guri, ei jodi punyo gurile, jibono moddhe olode tara nijor sugor hetuyo sristi goron. Te ei punyo iyeni loi, iyohalo do sugi on, porohalo sugi on. Ei jibonan jekkon jekkon porjonto baji thai, bondo iyeni punyo kormo guribatte, iyeni punyo kormo guri guri jodi thele, loi thele, tar jibonan sartok olo, jibon pana sartok olo tar. Te ei jibon tui hadi dibar do, morona pore sugi obo. Jormo jormantore te sugi obo. Ei senotte iyeni punyo loi, ei jibon baji thele, iyeni punyo guri guri baji thana gom. Te jak ecche tumi bhikkhu songho panguriyani iye goccho, tomar bondhon hojpana, je ekkan egottor oye aro tomar goro poribar sodosson hojpana briddhi ok, doye meye, bone bone, hojpanar moddhe briddhi ok, hojpana bondhon sudi ok tomar. Te ecche de punyor bole tomar abot bibot, rog sog, ontorai upodrab bekkani dur obi tok, tomar unnotir podot ja bada ontorai, sini hadi jok, je hamani goro tomar se hamani sofolota lab ok, muri je getigon punyo lab gottok, punyo lab guri sugi odok, sot debedaguniyo punyo lab gottok, punyo lab guri sugi odok, tomare suge ragadok, je hamani goro tomar unnotir gorbe sahajjo gottok, ar ecche ei punyor bole tomar ek somoy nirban lab ok, jabot nirban no jo, iye sabagan je loge thai, je loge somare tere tere. Manusso hole manusso sompotti, debo hole debo sompotti, tomar utponno ok, ek somoy nirban lab ok, ar ecche ei punyor bole jogodor bek puron sugi odok, bek dugottun mukto odok, toma bego mono ajani puron ok, ei ashirbad gurinei dhormo hodagan thum guri dilung.